Katukad ti Basol. Tinapalabas, napan ni Boy iti turod asigod nga ayuyang da kada Jonas, ket naabutan na ita. Ket dita, ginandat ni Jonas asugatan ti rupa ni Boy iti namindo a daras, ngem nakalisi ni Boy iti damo. Ket iti maikadwa, nasipaw na ti ima ni Jonas, sana tiniritir. Natumbang arod ket naibatan na ti imuko. Pinanlagan ni Boy ni Jonas asardengan nanday toy. Gaputa uray anya ti aramiden na, ket saan to nga agpaabak ken kuana. Ket iti ipapanaw ni Boy, paltugan kuman ni Jonas, ngem inununaan ni Boy. Ngem saan na apinuntirya ni Jonas. Iti sabali abangir, sinarungkaran ni Ligaya nilakay Amancio, ket imbati na dagiti ginatgatang na para iti amana. Umdas ken kuana anaamuan na asibibiyag pailang ti amana. Nagturong iti farm, ket nakita na nga awan nagbaliwan na. Agingga anapan iti nagsaadan idi ti farmhouse. Nagsarsarita da ken ni Banay, ket adu dagiti naamuan na babaen ken ni Banay. Itagagayem, tenggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol. Agyamanak iti naisalaysay mo. Ket agyamanak mat iti impainom mo adanom. Innakon. Sige, Nana. Anya tinagan mo? Grasya tinagan ko. Nana Grasya, kunamlatan kanyak. Agsubli ak tumanan, tapno sarungkaran ka. Ay, sige, Nana. Syakmat ni Banay. Agyamanakan ka, Banay. Agpakada akon, taamangan no masip nga tanak iti dalan. Sige, Nana. Way, Boy. Imbatay ti babae ti awit na abag. Napuno iti grocery apang kusina. Kunayo adiyo am-am mo, apong. Way, iso mas daawak. Ta inikanak iti groceries. Apay adiyo di na magtinagan na. Umalmat nga main. Agsinsinyas laang. Saan ang makapagsao? Kasta ka di, apong? Asino nga nga taday, Jay? Awan mat am-amok nga umal dito'y ronronaw, apaw. No pa'y kasta, agyaman kayo latakan ko na, apong. Gaputa uray diyo am-am mo. Inikan na kayo iti abastoyo. Wen nga raod, apo. Pagyamanak no asino manday, Jay. Nasayaat kayo nga minatao, apong. Isungad dalat tadag iti tattao anasayaat mat kada kayo. Kaskin ka, apo. Nasayaat ka kanyak. Wen apong. Apong kayo nga rod. Di nasayaat kada kayo. Apong. Dito'y ako namang rabi. Kailiw ko tiluto yo. Ay, wen, apo. Nakasaganan ti makan. Day talagi dasaran ti aramidag. Malangaraw, mabitlaan tagi dasarak tamangan pa. Apag isaw, napudot pa'y laang. Takaluto dagiti makan. Sige apong, tulungan kayon nga agidasar. Ibagamon tayo kunam nga ibagam, sakbay maturog. Rabiin, kayat kunti maturog. Nangruna tanabanuga. Astor, nasken asarong karam dagiti tattao iti tunggal barangay. Saan ka latangag patingga iti plantasyon mo? Kapulapul mo dagiti tattao. Iti kasta, agsubli iti panagtalagdakan ka. Pampanunutak matday ta, Margarita. Aggunay kang aminan Kasano ka nga ron nga agsubli iti kinamayor? No di ka mat agtignay. Wen, intun bigat.
Baw nagdadagi may kandingkas. Tamapanda gumatang kadagiti maiwaras sa makmakan. Saanan? Kwarta laengan. Nabibiit. Total, ado mati kwartam. May mayat matlang no groceries. Tapno ado. Kan may isa. Saan nanasken na mapanda ije sentro nga aggatang. Tanagatang matan. Katay tala mangawat ton ti aramiden da. O sige. Nasayat nga rod no kasta. Importante ti bagas kan sardinas. Wen, sana mapukaw da ita. Katsika, naska na tumulong kamet. Total, awan matlas sirbi da ita negosyo. Saan kamet abumak nang dita? Uray pahay. Kan maysa, pakaragsakak da ito eh. Ang awan parikot astor. Sumuro takto no ingkay agiwaras. Tumulong aktumat. Simangpat ka din ni Boy, dagimay. Owen, dinggas. Simangpatan, kat napanan naturog. Sanan nga nangan, tanangan kanon ijay ayan ne. Apong nangaaman siyo. Talaga anasingit da iti tunggal maysa. Una, idi pa lang. Sabagay, awan parikot iti dayta. Nasaya at lata. Nang runa ket kanayo na bagbagaan nila kay Amancio. Naragsak ka ni Boy, no adda ija ayan ni Tata Amancio, kunana. Gapo tapudno nga apong na. Ama ti inana. Ay, dinggas. Nabayagan nga tiyempo tinapalabas. Ngam awan pala ang tayo magtakadaligaya. Talaga siguro nga natay da. Mabali na kasta. Kas ano nga yan, dinggas? Anya tarami danta. Dakalan ni Boy. Adan panunot na. Ibaga tanga-tanga. Pamilya na ti akin kukuha iti farm ni Don Buteyog. Ha? Taingga na tadakat ni Don Buteyog ta agnum-numar iti farm. Iso nga tatadakalan ni Boy. Ibagatan. Agpampanunot kakadian na imbag, dagimay. Amom kadia pa kay sagmakan ni Boy dayta kayat mo ang mapasamak? Apay ko mga may sagmak ngay. Ni Don Juan, tiagdagi kwa ita iti farm day di Francis. Anya tinamnamama mapasamak no bilang. Agulimak na pailaang may papan iti dayta abanag dagimay. Saan nga agaramid iti mabali na pakaisagmakan ni Boy? Dinggas. Maawatan kamat kait di. Bayam nga ruta ag-uli makak. Jak ibagbaga di atakan ni Boy. Narigatan nga agpaiso. Amang ano di atakait din te pakatayan ni Boy. Hey! Nay, adak tok. Ni nga taboy dayta? Ha? Nay, asino ka? Si kansamad tay babae anang tid kanyak iti groceries iti kalman. Mabalin ka di apaun na ganda. Tatang. Ha? Saan? Saan ka natay? Si Bibi Hagak. Ligaya? Ikatok ti bandang, tatang. Ulaw! Sikat ti anak ko! Ligaya! Anak ko! Ligaya! Di taon nagtipagsalitaan tayo. Nukasta!
Si bibiyag kayo ni Baby Grace? Uwan, tatang. Si bibiyag kami. Nakalasat kami iti dayti apuor. Idi napanak iti farm iti kalmaan. Naamuak ka ni Banay. At ila ang bangkay da idi nanapipay tinakita da. Wen, anak. Siya tinangibaga. Abangkay ni Pipay tinakita may. Amok nga isudayay. Gaputa mismo. Nga iti batog ti silid na tinang pidutan mi iti bangkay. Apag isu iti asim marungkarak ijay farm. Iti daydi apagteng anak. Tatang. Awan bangkay yu atalaw kada Franco. Namati kami, anatay kayo. Gaputa awan kayo umidang. Di amumay. Di mapo kayo. Tatang. Daksang gasat. Tasaan anakalasak ni Kabsat Pipay. Iti sa uyo. Kasla si bibiyag ni Franco. Ibagayo kanyak tatang. Si bibiyag ka din ni Franco. Si bibiyag, anak ko. Nukas na. Franco. Anak ko. Si bibiyag ni Franco, anak ko. Baro itan. Nakit-kita yung kadin, tatang. Wen. Umay dito'y balay. Dito'y pa'y amangan. Ken maturog no daduma. Awan pagdanagam kenkwana, anak ko. Nasalun at ni Boy. Yaman ang launay, Diyos ko. Yaman ang launay. Nidinggas tinangisalakan kenkwana. Dinggas? Wen, di asawa ni Dagimay. Anya? Kabayatan ti Puor. Nagturid anang serek iti farmhouse. Naisalakan na ni Franco. Insalakan ni Dinggas ti anak ko. Wen, ligaya. Anday dyan ni Dinggas. Kabayatan ti Puor. Jak mo, anak. Ngem, nagyaman na kanidinggas. Kaputain salakan na ni Franco. Tatang, kayat ko akasarita ni Dinggas. Ha? Kayat ko na tiyagdamag kan ko na. Maipapan, iti napasamak a Puor. Pinara na kati gwardya dito yung gate happy house Dinggas. Apay, gwardya. Dinggas, kaya't nakakasarita na dyan alakay. Payapan ka kuman di happy house. Hindi nakitak tuilogan mo asumungad. Sige, takasaritak tilakay. Nemot gayam lakay aman siyo. Gwardya, ibagamit iti dayja lakay. Tao may lumugan dito'y kotse.
Umunay ti amin. Agyamanak, iti panangisalakan mo ka ni Franco. Kabayatan ti puor ijay farm. Dingkas. Kwa. Utang ko ang naimbag anakam day takang ka. Agingkat mauding angas ko. Iti da hindi agundaway. Nakita ka arimwar iti farm nga daubam nga ubing. Nalagip ko adagos ti may sapay nga anak mo. Iso adi nagdagos ko ti simrek iti nagkapwa maridaw. Nangag ko ti sangit ni Franco. Kat dagdagos anapan ko inuba. Katimpanaw ko adagos si Jay. Madiman tirik na kasana ng subli kinina na pipay. Ngam naladawan ti amin. Nagpartak, ti panaggilayab ti apoy. Iso nga awan na balinak. Itiday di akan ito. Impan ko ti ubing iti mansyon. Katintalag ko pailaang kinitagimay. Gapotadagdago sa rimwarak, tapno sapulen kayo iti ubam nga anak mo. Nagsubliak iti farm, yam di kayo nasarakan. Inaldawa rumwarak, tapno birukan kayo. Yam di kayo nasapulan. Isu ati konami, nalabit api musay kayon. Ngam di mi ammo, no pakasarakan mi itibang kayo. Agyamanakan ka, Dinggas. Agyamanak launay. No digapukan ka, natay ko man ni Franco. Ni dagimay titimakdar nga ina ti anak mo. Impatag mi ti husto ti anak mo. Agyamanak unay, Dinggas. Kaya't ko asaludsudan kan ka. Apay nga da kay di farmhouse. Iti da di apuor. Ha? Sumbatan na kuma, Dinggas. Ligaya. Anya tigapuna nga da ka iti da di agundaway. Tapno isalakan kayo. Kasano nga amom ang mapupuuran ti farmhouse? Kat adda ka ijay mansyon. Gapo tada kami kini Justoni. Ti pinusgan ni amo amang puor iti farmhouse yun. Anya? Sige, Ligaya. Dumngag ka. Tay salaysay ko ti amin. Napasnak ti panagsarsarita da Dinggas kan Ligaya iti kubo-kubo ita si kiganti balay mo. Tata. Grasya, kunam. Di mo awagan iti Ligaya. Tanatayon ni Ligaya. Ha? Ay, awan, Tata Amancio. Gracia, kunakoma. Kasta ka no, tinagan na ita. Iso agrasya, kunatayo kinkwana. Ay, awan Tata Amancio. Saan taasi nga ti panagsarita da? Bayan talaida nga agsarita. Awan, Tata Amancio. Nukasta. Ni Astor, ti akin kapanunutan, iti panakapuor ti farmhouse. Day tatipod no, Ligaya. Kagura nakalaunay ni amo, gaputa di mo inayat. Kan di mo kayat nga ilako kan kuana ti farm yo. Ti ayop. Tiyan mo ni amo kat nataykan.
Ibagam ka di kan kuana. Ang nagsarita ta. Saan? Awan ti pagdanagam, ta ilimod mi dayta. Agyamanak. Anya ita ti planom? Diyak pa'y maibagay ta. Dinggas. Umdas kanyak anaamwak si bibiyag ni Franco. Nga maladingitan na kunay. Gaputaawanan ni Nana Pipay. Ladingita tadyak na ispal. Wen, katawan mapabasol iti daytoy. Nudi ni Astor. Nuanyaman ti addang mo. Ibagam ko makanyak. Tapno amok ti aramidek. Di ka ko maggunay asiksika. Tamangan no maisagmak ka. Agyamanakan ka, Dinggas. No kayat mo makita ti anak mo. Urayam tayo naksukunan. Sige. Kaya't ko makita ni Franco. Sige. Urayam labiit tayo naksukunan. Dalan mat ngagturong ijayan ni Apong daytoy, tatang. Wan. Asino ti kunam akayat na makiamamo kanyak? Kaanakan ni Tata Amancio at taga-sabali ang lugar. Kaya't nakamakita, tanasarita nila kay Amancio nga dagayam na abaro nga imbilang na nga apo. Anya? Anday ta, boy. Asidagta ni tibalay ni Tata Amancio. Nukasta. Si Kaniboy. Wananti? Kaanakak ni Gracia, boy. Antim ni Gracia. Kat nasaritak kenkwana, anasaya at kakanyak. Iso akayat nakaamakita. Apag isomait adim magas dadinggas kendagimay. Amang sarungkar kanyak. Iso asinukon na ka ni Dinggas. Kasta ka di? Maragsa ka na ka makakita ka na kayo, Auntie Gracia. Dapay ti kinaragsak ko ang nakakita kan ka, boy. Aguray kayo man, Hapong? Karuprupa na tay ladawan iti diding yu, Kasla iso. Ha? Siyempre, agkasinsinda nga raw. Iso nga agkarkarupa da Wana, day talaeng, tabakbakat ti rupa ni Auntie Gracia. Naragsakak ang makakita kan ka, boy. Mabalin ka di nga arakupan ka. Ha? Sige, Auntie. Boy. Ne? Agsangit kayo matan, Auntie. Among boy. Sapulap namin ti anak ko ang lalaki. Napukaw idi ubingpay. Kaskan kaitan iti kadakkel. Maisan abaro. Ha? Di mo baybayan ni apong mo Kanayon mo asarungkaran. Wen, Auntie Gracia. Agyamanak. Agkita tanto manen. Boy. Napandan, ligaya, anak. Nagsubli ni Boy ijay happy house. Kat dadagi may kendinggas. Nagpasintrudan. Nakaragragsak.
Ngamen, ingkatangan na iti kabarbaro alugan. Ken isaksakit na kanaw no kasta nga ungtan ni Margarita. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukad, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ngestasyon. Katukad ti Basol. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.